joonistatud Otto Robert Lipp paremale Rasmus Saar, number 10 kohal peale Nikita Komissarov ja ette rünnakule pandud Sander Laht ja nüüd on ka Martin Allik nüüd paremale äärel Miili vastu teeb. Lükkab sõdukasti Saagile, Saag hoiab seal palli. Tuleb seal ja tuleb esimene ära, tuleb viiendal minutil esimene ära ja Illimar Loigo Viljandi tuleviku 1-0 juhtima. Loigo nii-öelda positsiooniga natukene siin kavaldati, pandi ta kohale, kus ta teda tavaliselt ei näe, aga tundub, et mees sulandus väga kiirelt uude positsiooni ja lükkab siin viienda minuti lõpus juba Viljandi tuleviku 1-0 juhtima. Ja mis selle edu tõi, oli siis see, et Viljandi just ründefaasi on olnud väga agressiivne ja igakord ka palli kaotades või nendes olukordades, kus näiliselt juba on rünnak läbi, on jätkatud siis nii-öelda agressiivselt oma positsioonide ründamist ja see tõi. Laht paneb uuesti esimesse posti, Kriisa suunas ja tuleb penalti. Tuleb penalti, Elari Valmas pikal on ja tuleb veel ka kollane kaart, tundub, et selle sai nüüd Tanel Lang. Ja see Viljandi agressiivne algus on nüüd ikkagi toonud kaasa ka karistuse, et seal oli see kaks Kuressaare meest pikali tegelikult selles olukorras, vaatame, kas meil neidatakse. Kis värava suul on, Roomer Doraio käis seal veel mehi juhendamas, et liiga varakasti ei joostaks. Märten Pajunur valmis, 20. Minut ja Pajunur paneb kiindlalt selle palli keskele, Paplavski süppab paremal ära ja seis on 1-1. Ja me oleme alguspunktis tagasi. Ja tõesti üli pingeline see heitlus siin alumise nelja meeskonna seas on ja aina põnevaks ta meie jaoks ka läheb. Ja huvitav praegu siin meie ees käis Komissarov midagi neljanda kohtunikuga rääkima, see lausa pikalt arutasid, et ma ei tea, kellele iganes, ma ütleks nii. Ma saad tegi ka paar väris sellist korralikku välisooaega nüüd siin pärast seda Levadia perioodi, kus sai nii-öelda kindluse täielikult tagasi, aga lööb Otto Robert Lipp 22. minutil, 2 minutit kohe hiljem 0-1 kaotus seisu pealt, Kuressaare juba 2-1 ette ja Sander Lahe sööt, Otto Robert Lippu värav ja nüüd on läheb ikkagi väga... Ja kas me oleme nüüd profetid, et kas see on see sama olukord, et Viljandi hakkas tegelikult tempot alla lööma, noh, ilmselgelt liiga vara, Kuressaarel õnnestus ikkagi pigem oma agressiivsus peale suruda ja mäng on täiesti mõne minutiga peale keeratud. Absoluutselt ja vaatame nüüd, kes ja kuidas siis Lippu seal värav ees maha magas, aga tundus küll, et Viljandi kaitsjad väga passiivsed olid. Ranan Kriisa. Kuressaare on uue surve peale saanud. See ei olnud nüüd maailma kõige parem pall, aga Laht saab kätte selle. See tuleb kolmas. Oi. Tuleb kolmas ja Otto Robert Lipp taas ja jälle Viljandi tuleviku kaitsjad ise küpsetavad. Kaitsjad ise küpsetavad. Hakkas sinust ütlema, et see oli küll kehv pall Kriisalt ette ja lasti Lahel see pall seal otsa ja on need mängu tulla tagasi. Sander Post vangutab pead ja on näost punane, et oi ja Viljand ehitab endale tõesti ise, et... No 4-1 päris veel ei ole, nagu tabloo peal, ikka veel on 3-1, aga nii pruugi kaua minna. Sander Laht nüüd siis nurgalööki annab. Tahab Osti Pajunurme suunas oli mõeldud, aga lang vahepeal. Tutk toob ju Osti pallikasti. Komissaarov üle puusa ja Pajunurm ja on seisama. Sulu seis. Aga Tarajev loeb ära. Tarajev loeb ära selle värava ja Märten Pajunurm esimesel üle minuti lava poolajal lööb neljanda ja nüüd oli siis ka see meie tabloo põhimõtteliselt enne juba õige, mis neli ühte ennustas. Ja joone kohtun oli lipp püsti, aga siis kas läks oma mehest või midagi sellist või tõlgendasin ma seda olukorda valesti, et... Aga Tarajevi enda otsust mulle tundub küll oli see, et värav lugeda, mitte abikohtuniku kuulata ja hirmsast tahaks kordust näha ja lõpetab juba poolega ära. Poolega on lõppenud, aga meie veel puhkama ei lähe. Vaatame selle olukorra üle, et aga muidugi... Parema ära kaudu praegu proovib. Saagi suunas. Saagi pallist mööda. Edur on seal ja Seeman teeb siin korraliku vea ära. Ja Sander Seemanil on ju kollane kaart ja lähebki duši alla. Ja Roomer Tarajev annab oma hooaja 10. punase kaardi Sander Seemanile Marke Turi vastu. Ja Marke Tur ründefaasis tõesti
kui kaitsefaasis võime teda sarjata, siis ründefaasis on ta teeninud ikka väga-väga palju vigu välja vastastelt ja olnud aktiivne. Ja nüüd on võibolla üks mängu võtme koht praegu. Viljandil on võimalik lüüa tagasi teine värav, saada positiivne emotsioon. Roosalu ja Gustav Hendrik Seeder, aga mõlemad selgelt kaitsjad või kaitsva suunitlusega vähemalt. No nii, ja komissaarov läheb samamoodi duši alla selles olukorras, et... Ja tuletan meelde, esimene kaart oli jutustamise eest. Eks siis eriti totter olukord temale, aga Kuressaare 9 kesi ja Kerta uhkam ka nüüd väga palju ikkagi sõneleda ei tohiks seal. Ei seal ka veel midagi maas olles Tarajevile seletama. Tal on ka kollan alla, aga Kuressaare 9 kesi tulevik 11 kesi. Ja nüüd saab ka Elari Valma. Aga Tarajev veel vilets uhu ei pane. Võibolla on see kaks oligi, võibolla kaks pool. Just, täpselt, aga nüüd käeks vilets suhu ja... Ja FC Kuressaare uskumatu vägiteo ikkagi tegi kaotusseisust esimesel poolel, 4 tagasi löödi, teisel poolel 2 punast kaarti teeniti, aga Kure Viljandi enam mitte millegagi vastata ei suutnud ja Kuressaare tõuseb selle võidu 7.